Ирхи, юххехула некъ дӀабигархьама, кху меттигехь хьалха шен хи ӀиГӀана русло ду. Цу чу декхаьчна кху и кӀарга а дина, хадина. Иза экскаватор царна кхин а Дала мукъалахь доработать дийр ду оха. ДегӀаш дӀахьаьдда. Февраль беттан 17-гӀа де ду. Экскаватор хьалаьлла, Дала мукъалахь, тахана болх жигара бер бу. Цхьана шина сахьтехь важа бульдозер хьалайогӀур ю. Февраль беттан 23-гӀа де ду тахана. Хьала а даьхкина, йоккха тракторшна, йоккха бульдозершна ТО йина, заправка йина, хӀинца йоккхазара болх дӀаболийна дохку. Йоккха экскаватор тӀехь, йоккха отбойник тӀехь волуш волу Шаид тахана тезет яьлла цӀехьа висина ву. ХӀинца йоккха тӀехиънарг Бислан ву, Бислане экскаватор галъяьлла ю. Алхьамдулиллахь, хӀара тахана веана доккха гӀуллакх хилла кхунах кху тӀе хаа. ХӀунда аьлча цхьа бульдозер бен яцара. Кху сехьа лахахь кхин цхьаъ взрыв лерина ду тахана. Важа техника цигахь ю. ХӀинца йо меттиг бульдозер хьаяьлла, йоккхинга болх байтина, тӀаккха хӀара хьалха яьккхина. Йо дехьа цхьа меттиг кху жима йо езаш. ТӀаккха Дала мукъалахь, ши хи гӀовш кхечу уже пионер тӀехъяьлла вай. Дехьа уже дукъ дац, цу тӀе кхаччалц Дала мукъалахь пионер кехка лерина ду-кх вай тахана. Дукъца мелла а хьала дуьйлалуш. Дала хӀун боху-м ца хаьа, иштта дог олий ю-кх. Пойдёт? Разве сейчас? ДӀагӀаллахь ду бухалар. Кхуза хьалакхаьччи, взрывинчик? Вари? Ца хуьлу гӀуллакх ца. Сам так телефон моя. Хьажал тӀулгий, мел боккха бу и. ХӀинца и трактор 5 метр лекха ю-кх. И санна лекха бу-кх и. И трактор санна лекха. Баккхам баьккхина цо юьстах. Иштта дӀо локхара ломара лам. Атабел чу эгӀана цхьа даккхий чхьарнаш долуш меттиг яра. Кхузара хӀинца цхьа иштта цхьа 50 метр дедовла дезаш ду. Кхузара дедовлучул тӀаьхьа меттиг бо яц. Иза кху юккъехула дехьайолуш яра бульдозер шен проезд йоккхуш. Экскаватор кху зилхьара иштта хала хир дацара кхунна. Иштта хьал ду кхузахь. Иштта хьаьхча чхьарнаш ду кхузахь. Экскаватор хилча атта хир дара бакъдерг дийцича. Дала, алхьамдулиллахь, дӀагӀерташ ма вара. 360 с чем-то ю йоккхий. Ю бал. Ю. Сечен 120, вот, 126 ю мел ю. Мел хуьлу 126 хуьлий? 120. Ас компьютер чу йо материалаш кест-кеста. ЧӀогӀа богатый архив ю сан. Биллис и догар юьстинера, тахана йинал пионер. 300 метр ю баккха кху. Сачо мел а глючить до. Алсам гой сачо. Тарволчо Беслан. Йоккха топхам тӀе хьакхаьчча первый. Оползень, зуьте. Экскаватор галъяьлла кхуьнан. Йоккха шин кхаа дийнахь хилла, юха хилла, сяна ремонт йина, и шен родной сальник яцара, цига йоьллинг хилла ца хилла. Юха а чу детта яьлла цунна, аса веретёнки детта, гӀовш кхетта цунна. Эндер юха ца ваьлла ца волу. Иза юха а ваьккхина, бульдозер царний. Кхузахь дан, тхайн кхудала хьовсур ду кху Дала мукъалахь. И лаххула дохуш долу хи, и дӀо басе юххула, дӀадохуш жима хи ду. Кху чу декхаза деза, кху чохь деана ду и хьалха. Кху сий а даьлла, цу бер доккха деш, подмыть йина, яьлла ю ара оползень. И хи дегӀа даккхахьа, кхуза цхьа а новкъа хӀума дац Дала мукъалахь. Грунт идеальный ю, чӀогӀа дика тӀулг болуш, жагӀ болуш, тӀулг, баккхийрий тӀулг болуш ю кхузахь. Дера хьайхи тӀехь гахьаллера чухчара йолу меттиг ю. 300 метр лахахь гӀош кхеташ ду, барти хьайхи. Иштта меттиг хьа а кхаьчча, пионер тӀе ваккхаш хьайогӀуш бульдозер ю. Алхьамдулиллах. Штармет мела шолхи ю. Делахь, Дала мукъалахь. Отбойнику бульдозеро йогӀор ю ара. ДегӀа довлур ду кхуш. Дог долуш меттиг. Совсем рядом, Олсона. Иштта хьалхалера гешо кӀорга а дина. ХӀинца Дала мукъалахь. Иза огар хи йоккхучу хьадерзор ду. ТӀаккха некъана и гена долу, и бохуш болчу некъана. ХӀара хи мел доккха дара, цо цунна ян новкъарло яц. Цкъа делахь вай некъ 10, 15 метр лекха ду. Лекхахь бу вай йоккха хил. ШолгӀа делахь кху шинна юккъехь, некъаний хиний юккъехь 30, 40, 50 метр иштта расстояние хуьлу. Хи хьан чу доладелчул тӀаьхьа цо шера кӀарга а деш, доработать а дийр ду хино. Давай, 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 давай. Всё. Полочка пробита. Алхьамдулиллах. Иза зулам доцуш. Пробить хилар, да, Аллах. Беслан! Цхьа боккха барт хаза кхуза нисбелла. Тахана экскаватор хьала а ялийна, цуьнан гонахара хьа а ахкийтина. Бульдозер цу ма далур дац, тӀе боху. Боккха бу хӀара. Меттан болу. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Дела дӀа ма бохку бу и ба. ХӀокху кепара бохкунарг оха баьккхина а бац. Дехьа грунт дӀаяккха езар ю. Дагбелла цхьа дика. ХӀинца баккхалур бу. ДӀататта. Трактора меттигехь шершин чу яхана хьал ца ялуш, йиснера тхан, хӀинца экскаватор хьа а ялийна, хӀара хьаяккха еш доккхучуьра. А? Ага. ХӀара Пионерка а ваккхаш йоккхаза нарезка эр ду кхой кхунах. ХӀара шолхи чу хьакхаьчча, хьан юкъа догӀуш долу хи ду хӀара хӀинца, хӀара дегӀа волуш волларг. Ву. Йогахь седойла вай цул хӀинца кхузахь юха дегӀа долуш ду вай. ДегӀа дойла Дала мукъалахь. ХӀинца хехкана, йога дӀа тӀегӀур ду-кх вай, оцу маршрутана вай. Латто лашйора, грунт кхузахь. Подсыпка езар ю кхуза.